Di hita hasuhuton, anak, boru, bere, asa dison hita mangaliat lambung ni inongta on. Na baen ma mangaradi? Ah, baen ma ito. Mulai ma acaranta. Mulai ma acaranta, marende ma hita nomor 227, Jesus ngolu ni tondinta. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Gok di Ho nama diringku, gok di hasalakangki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophop i. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophop i. Asa huhalungunhon Ho ma tu lambungni. Asa huhalungunhon Ho ma ahu di lambungni. Martangiang ma hita. Pujipujian, hasangapon disombahon rohanami tu adopanMu, ale Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma di Ho ale Tuhan di saluhut pasupasu dohot angka basabasa naung pinasahatMu tu hami. Sahat ro di partingkian on di bagasan na hipason hami na mangkaliangi bangke ni inanami naung bostang di adopannami di partingkian on. Ale Tuhan, di partangkok ni mata ni ari on, hami pinompar ni natuatuanami na laho mangkatahon saluhutna sana di bagasan rohanami songon parsirangannami tu inongnami on. Alai Tuhan, tong do marhaporusan tu Ho hami. Alani i ale Tuhan, marhite Ho ma ale Tuhan hami mangkatai tu inongnami on. Ala huboto hami ale Tuhan, ndang adong be anggiat ale Tuhan hubungannami sian pardagingon i tu inangnami on. I do ale Tuhan, saluhutna hatanami marhite Ho ma hupasahat hami tu inangnami on. Pasupasu ma punguannami on ale Tuhan, pasupasu ma ulaonnami di manogot on. Amen. Jadi di hita, tarlumobi ma di hamu pinompar ni inongta di partingkian on, on ma acara parsirangan tu inongta. Jadi mandokkon hata ma sian boru, sian pahompu, sian boru, songon i ma nang hita hulahula na marhahamaranggi. Jadi jumolo ma pinasahat ma jolo tu pahompu, ise ma parjolo. Kata-kata terakhir, perpisahan. Minta maaf ya, Pung, ya, kalau ada salah selama ngurus Opung di rumah. Udah kami buat nih yang bagus buat Opung. Semalam memang Opung ada minta pulang ke Nagojor. Semalam kami bilangnya, Bilangin sama orang mama, udahlah, mungkin opung udah capek di sini, opung pingin pulang. Mungkin kalau pulang ada selera opung untuk berobat lagi. Cuman mungkin karena mama juga nggak ada waktu, nggak ada juga yang jaga kami di rumah, jadi mama bilang tunggulah dulu. Kalau bisanya kita urus di sini sampai 3 bulan atau 2 bulan, biar habis dulu obatnya opung. Tapi minta-minta pulang terus opung. Mungkin nda tahu lah opung. Jadi maaf lah pung kalau selama ini kami nggak terlalu, bukan nggak terlalu ngurus, mungkin agak cuek, apalagi kalau Desi. Cuman Desi doakannya terus opung. Desi buat-buatnya susu opung. Maaf selama ini kalau Desi agak cuek pung. Selamat jalan ya pung. Udah diangkat sakit opung. Nggak susah-susah lagi opung ke kamar mandi. Nggak susah-susah lagi opung mau minum obat, mau makan. Sehat-sehat lah opung ya pung ya. Adong dope pahompu? Selamat jalan lah untuk opung. Semua penyakit opung udah disembuhkan Tuhan. Nggak ada lagi opung rasakan sakit di mana, sakit di mana yang selalu opung bilang. Nggak ada lagi apa-apapun yang mau opung pikirkan. Semua udah senang pung. Hidup baru lah opung. Selama ini opung selalu merasa menjadi kesusahan untuk kami semua. Tapi sekarang pung, kayak gini pun kami, senang-senang pun kami, sebenarnya dalam hati kami seperti mimpinya semua pung. Kami pikirnya selalu opung masih ada di sini. Apalagi aku, kutengoknya selalu, kukiranya opung masih bernapas. Tapi itulah pung, nanti di suatu hari adanya waktu kita untuk bertemu, seperti yang Tuhan katakan. Ada saatnya di mana kita akan saling bertemu di rumah Bapa di surga. Selamat jalan lah opung. Nda sahat ma tu iboto nami. Siap-siap bulan ma. Bulan ma parjolo. Dison do hami oma. Minta maaf do oma. Ribut-ribut do hita memang selalu oma. Alai memang na so denggan do itu oma. Alai kami salah paham oma. Aku minta maaf, kami salah paham tu oma. Santabi oma da, minta maaf oma. Santabi oma, masa ni mangurupi ho. Sebenarnya untuk kebaikan oma ni. Mani ma oma da, salam modus oma. Selamat jalan balik oma. Belajar pelan-pelan berubah sikap oma. Untuk iboto, untuk ibotongku, angka panipaku. Mauliate oma, saleleng on, dibela-bela ho do ahu. Saleleng on, secara tidak tahu mungkin saya selalu do mengasihi ahu. Didok ho do tingki, molo mangolu dope ahu, baenonku do sikola bidan nimmu do oma. Memang hudokkon do tu oma, baen ma oma sahat gabe orang kata do i. Alai biarlah ma, kuserahkan semua sama Tuhan, masa depanku dan anak-anakku. Biarlah kehendak Tuhan yang jadi. Sonari nga malum be sahit oma. Selamat jalan ma di oma, selamat tinggal ma di hami. Ya. Jadi asa songon na unang kaku. Di hamu pargonsi nami, parmusik nami. Baen hamu ma jo amang. Baen hamu ma jo amang lagu Mama i, asa marende jo ala on tu inongna on. Mama. Horas. Lanjut ma tu ito. Selamat jalan ma di ho. Tarsongon ende i do memang. Songon na lungun do. Molo ndang adong be omak niba. Songon do i, Oma. Alai adong do nian ni Tuhan i. Ndang adong na abadi di portibi on, Oma. Sude do ingkon salpu. Daging i ingkon jadi tano do, Oma. Imana i do na pahophon roha nami. Pos do roha nami. Ditempatkan Tuhan Mama di sisi-Nya. Seburuk-buruknya orang tua, mama kami pun di mata orang. Tapi bagi kami kaulah nomor satu. Sep. Karena kaulah yang membuat kami jadi seperti ini, Oma. Ho do na toho di roha nami. Aha pe ninna jolma, Oma. Alai nang pe songon i, Oma, sai digomgomi tondim ma hami. Sai mudah-mudahan ma, Oma, hami na saotik on, na torop so piga, Oma, boi dos roha nami ke depannya. Pos do roha nami, Oma. Sai ro ma ho tu parnipian nami, asa so pusi hol nami. Memang toho do, Oma, duniawi i. Alai sipata holong do roha nami, kepingin do hami mangereng bohimi walau di dalam mimpi, Oma. I ma holong nami tu ho, songon dia pe ho, ho do na toho di roha nami. Mangolu do ho salelengna di roha nami, pribadi lepas pribadi hami, Oma. Jadi pos ma roha ni tondim. Hami na ingkon marsihaholongan do hami na sainong on, Oma. I ma. Sai Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Selamat jalan, Inong. Di dia, Inong, hamu tingki i balam, Inang? Dison hami sekeluarga mana tau adong na hansit rohamuna ibaen hami manang pahompumuna sude tu hamu, Inang. Maafkon hamu, Inang. Jadi hamu pe songon i, yakin do hami hamu nga i jolo ni Tuhan i sorga. Songon i pe hami, Inang, dohot borumuna dohot pahompumuna sudena. Sai Tuhan ma memberkati hami sude, jadi hamu pe sonang di kerajaan sorga. Boti ma sian hami helamuna. Au Oma, seri ama. Selamat jalan ma Oma da. Ada penyesalan bagiku ma. Kurang cepat do hubuat tu na gojor on. Hubaen ho tu Aceh. Las do rohangku tingki mula-mula i Oma. Alai ho banyak keluhan tu ahu. Ingkon sai mulak, ingkon sai tu Bandung nimmu tu ahu Oma. Alai hubaen do alasanku Oma, ndang adong hepengku. Ningku do asa sonang, asa lupa ho mangido mulak. Alai tong mangeluh do ahu Oma, tu angka kakakku, tu itongku, tu anggingku. Hukeluhon do sude i alani sai naeng mulak Oma tu huta dohot tu Bandung. Alai dung leleng-leleng Oma lupa do ho tusi. Alai dung saminggu na lewat sai naeng mulak ho tu na gojor. Ro ma ompung si Desi, bawa lah Ma ke na gojor. Mana tahu dia nanti senang atau entah apa kepingin di na gojor. Isi do bertekad ahu Oma mamboan ho tu na gojor. Pe huboan ho Ma. Ete jo 2 bulan da Oma, ningku do tu ho. Tanggal 7, pas tanggal 7 annon hutaruhon ho. Hape pas tanggal 7 do parlahomi Oma. So pe Oma mangido maaf ahu da Oma. Selama 2 bulan adong kesalahanku tu ho. Husongkaki do olo mangan Oma. Asa boi ho mangan na rohangku. Hape tong do ndang manjalo dagingmi Oma. Sai naeng do ho annon menghadap tu hutuha ni haroa. Alai songon i pe Oma. Las rohangku Oma, malum ma sahitmi da Oma. Selamat tinggal ma di hami da Oma. Selamat jalan ma di ho Oma. Songon i ma sian hami keluarga nami da Oma. Mauliate. Ma, mungkin diboto ho do aha sidohononku tu ho. Saat ini selalu pantau do pang keadaanmu, songon dia keadaanmu, biar pe dao ahu Ma. Hupantau do tiap hari do terus, tiap kadang-kadang sadari olo do tolu hali hutelepon halak on, jadi ama ndang keadaanmu. Songon i pe ndang sibutet songon dia Oma keadaan. Mungkin Oma, apa merasa kekurangan apa yang aku bikin sama Mama? Memang udah Tuhan saatnya panggil kau ke hadapan Dia. Apa boleh buat, penyesalan tidak ada artinya lagi. Biarpun kami ini menyesal kenapa sampai terjadi begitu, nggak ada arti lagi. Karena Tuhan waktunya udah jalan. Jadi maaf. Aku, Oma, udah boru siangkangan Oma. Walaupun setiap saat selalu mengeluh-mengeluh, aku bilang, biaya begini, biaya gitu. Tapi walaupun aku bilang, mulut saya berkata begitu, tapi hati saya luluh. Kalau aku lihat mama saya, aku mama saya nggak mau dilihat orang rendah di mata orang, aku akan meninggikan mama saya. Karena di telapak tanganmu adalah surga bagi saya. Mama tahu, nga i do, nga i ahu puang tu taewangku mamereng ahu. Boha do keadaanku da Oma. Walaupun aku begini, gimana-gimana, tetap aku junjung kau da Oma. Jadi Oma, na hudokkon tu, selamat jalan ma ho da Oma. Unang be sai bereng-bereng hami, sedih-sedih ho mamereng keadaan hami. Kami akan berjuang. Gimana pun keadaan kami dengan dalam kehidupan ini, kami berjuang demi Mama. Walaupun kami nggak punya ayah dan bapak, kami akan berjuang. Sude angka natuatua i omak nami do. Sude angka amanta omak nami do menganggap Oma do. Mengapa, Pak? Karena Mama nggak ada lagi, Bapak nggak ada lagi. Jadi, Oma, menurut betul, tulus ma roham. Unang sai marsak ho mamereng keadaan hami. Hami pe dison ditinggalhon ho hami dison. Denggan-denggan pe hami. Molo adong, apa itu, pencarian keuntungan, ro hami marpungu tuson. Karena di dunia ini uang yang berbicara. Molo ndang adong ongkos nami, ala dao-dao do hami da, Oma. So na boi asal marhabang atau gimana, terbang, asal terbang. Ba hepeng do na marbicara da, Oma. Boto ho do kan keadaan hami. Jadi, Oma, hudokkon tu Oma. Hape na ari Minggu marnipi do au da, Oma. Tingki ndang laho dope ho. Asing, Oma, ro ho tu au, ro ho tu jabungkon. Malum sahitmu. Ari Minggu nai, borngin nai. Hape dung jam 8, ro ma si Butet. Kak, aha muse ningku. Beres-beres ma paspor ni kakakmu, huai. Oma nunga laho be. Bah. Hape na bodari marnipi do au, ro ho tu lambungku. Ndang adong be sahitmu, bah, Oma. Alai marsahit tu. Hape nga sehat tu ate, nga sehat be au, ninna do tu au, bah. Hape na pertanda na laho do ho, nga sahit ni, ndang marsahit be ho di dalam nama Tuhan Yesus. Jadi, Oma, na hudokkon tu Oma, selamat jalan ma da, Oma. Jadi hami pe na dison, sehat-sehat ma, hipas-hipas ma. Da, Oma, da. Oke. Maju, maju, masuk lah. Mama, Mama, 我们以前有快乐的日子，虽然你走了，我们都很 我们都很怀念你。希望你在天，上帝保佑你，平平安安，保佑大家平平安安。 台湾的朋友也纪念你，会想着你，永远永远在我们心里中，永远记住。 阿门。 Ya. Andorang so sahat tu, bisa, bisa. Jadi, na tadi, Helam, didok Helam, selamat jalan ma ho da, Oma. Tingki hea do hita tu Taiwan gembira-gembira, iboto ho do. Mungkin iboto ho do tingki hita gembira-gembira hita i Taiwan, na imana. Terus do angka dongan-dongan pajumpang dohot ho, halak i pe iboto do na naeng laho ho, alana telepon hami do tu halak i. Jadi turut berbelasungkawa do halak i tu ho. Jadi selamat jalan ma di ho. Hipas-hipas ma hami na ditinggalhon di dunia on, di mana. Jadi adong dope na aha, sebelum sahat tu hula-hula. Inang, dohonon nami do, selamat jalan ma di inang. Alana na sahat on jolo nami do, inang. Sarugo nami, hami do baru bertamu. Dia pe buat hami do hamu. Buat do inang tu Aceh. Alai na i haru tingkina inang, na sajolma ingkon mate do. Ba sian Tuhan Jesus mate. Au, helamuna ndang na mangandungi hamu inang. Alai na mangandung tu diringku do au, na huingot do songon na didok ni Tuhan Jesus tingki so marujung dope imana, aha ma didokkon tu anakna. Unang ma ahu tangisi hamu, alai tangisi hamu ma dirimu. Ninna Tuhan Jesus, ahu pe na songon i do. Hutangisi diringku. Ala borhat on hamu maninggalhon hami. Na bodari pe nga hudokkon tu itangis inang. Ndang adong manasa saleter hata idokkon hamu tu hami, tinggal-tinggal asa adong ingoton nami haduan. Burju do hamu laho, ndang adong ipaboa hamu, hansit dagingku, daong. Jadi inang, asa manggomgomi ma sahalamuna. Tung dao pe annon hamu hami inang, unang pola tatap hamu, jonok pe hami unang pola pangkulingi hamu. Selamat jalan ma inang. Tuhan, saat ini kami berdiri di hadapan jenazah inang kami, Tuhan. Tuhan, kami sebagai anak, sebagai parumaen, Agak dekat aja. Sebenarnya sudah banyak rencana-rencana baik yang kami rencanakan buat kesehatan Inang, buat keberlanjutan hidup Inang. Tetapi ternyata rencana itu belum dapat terlaksanakan. Kami berharap tadinya membawa Inang ke Bandung, lalu Inang tinggal bersama dengan kami. Karena di dalam kehidupan saya sebagai boru juga di rumah, saya sudah biasa menjaga mama saya. Sehingga Inang bagi saya bukan lagi hanya sebagai ibu mertua, tetapi sebagai ibu kandung saya. Apa yang saya lakukan kepada mama saya, itu juga yang saya lakukan kepada Inang. Sayang saya sama Inang, cinta saya sama Inang sama seperti saya sayang sama mama saya. Sehingga apapun yang Inang mungkin keluhkan atau apa, saya selalu bilang, "Udah, kasih aja, kasih aja. Supaya Inang sehat, supaya Inang panjang umur." Karena bagi saya, Inang, doamu, nasihatmu, apapun yang Inang sudah katakan kepada saya sebagai parumaen, saya ingat. Itu membuat saya, apa namanya, lebih tegar, lebih kuat. Terima kasihlah selama ini ya, Inang. Apa yang Inang sudah lakukan kepada kami. Terima kasih untuk semua nasihat, harapan, dan doa buat kami. Selamat jalan ya, Inang. Sampai kita akan bertemu lagi nanti di surga. Inong, dison hami anakmu. Selamat jalan ma di ho, Mak. Inongku na burju. Molo hubereng, huingot, besarhu. Sonang do ho dibaen pomparanmon, borum, helam, parumaenmu, dohot pahompu, sonang do ho. I do sada kebanggaan maromakhon ho. Jonok do ho tu angka besanmu. Simatuangku, simatua ni borum. I do sada contoh na hubereng. Burjumi, Oma. On do hubaen contoh tu angka dongan-donganku, bahwa mertua dan menantu, hela dohot simatua bisa kompak. On do hupaboa tu angka na torop. Ho do, Oma, contoh hubaen di ngolungku tu sude angka na adong na hutanda di portibi on. Oma, ai sangkot. Ai jonok tu Tuhan Jesus i. Ai surgo. Pos roha. Ndang marsirang hami pomparanmu. Ahu so marjanji. Sada do hami sude. Memang adong na hurang, Oma. Ningku do tu ho. Unang jolo ahu, Oma. Pameakkon hami. Ingkon jolo pahompu do sian hami asa laho ho. Alai nga laho parjolo, Oma. Mungkin on nama haroa pardalanmu. Ndang pola adong pesanmu tu hami. Alana porsea do tu Tuhan i, tu ho. Tanpa dipesan ho pe tu hami, tetap do hami marsada. Ndang adong didok ho, jaga itom on, jaga berem on. Ndang adong didok ho. Alana yakin do ahu, Oma, pos do roham. Jala i do mungkin dibaen Tuhan tu ho, bahwa hami tetap do sada. Benderamu na i ati, Ompu si Desi boru, mandongani bapakku dahinan, akan tetap berkibar di dia pe hami malangka. Jala, Oma, memang ndang paboa do sude angka na i roha niba on, alai nang pe songon i, selamat jalan ma di ho, Oma. Nga irasahon ho sude. Nga laho tu Taiwan, nga laho tu Aceh.